Haino hala amsogo North East Tripura nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng tini phai sok paikha Koi Hangkor Tulasikhor RD block bai khopjak Sikaribari ponchayat ni Aidangkul kami amchaio. Chwng oro phai sokmani kok hwnkha omo hai chwng je o Aidangkul amchaini khoroksa khoroknwini khugo khnamani, chini North East Tripura haba nogo bo kisisa kok rohorjak kha, phiya ba bongni bisingtwi tabuk jora khuk peklaiya. Phiya ba obono belai lachima singsa area o, tamni hwnkhe o jaga kaisa forest department ni bwkhaktwi kaisa horo swngjaknai chikonsa solar thepai tonijak. Phiya ba a solar tini sal kwthang kwthang khoroknwi borok tini twlangwi thangkha hwnwi je kami amchaini lukurok kok silchawi tongmani. Phiya ba bongni khuktwi chwng khnanai naimani borok sana thanglaiya, tamni hwnkhe area o obo hai tini kaisa unnoti eba unnoyon khlaimani phaisingo mungsa sep rimani phaisingo government ni bwkhaktwi abo nini ah jaga kaijak kha, ani oro kaijak hwnkhe abo busuk jora ba government ni je manwi je development, area development ni bagwi rijak abo, obo hai khe tlangnani ba sal kwthang kwthang khuisai tlangnani abo busuk jora twi kerong raida o tong abo chwng saimanya, abo kerong kwrwng rokno saimanai eba tong kosong lukurok borokni bwkhao kha dulaijak tak Aidangkul amchaini tong kosong lukurok omo thik lama kinarni, lama kinaro khe klaijak bupra o, tamni hwnmani le obo tei kaisa belaino wanajaknai koktwma hwnkhe chini norok tabuk jotoni khachuksa yakhe ba hamjakmani mari manwi bodol khajak Tipra Motha bodol. Hwnkhe o bodolni Khowai district ni borom gwnang Prosmit Debbarma yakhe ba YTF ni president norok bono kaham khe sini o, bini nok lama thik yang kha hwnkhe bini nok lama, yang hwnkhe bini bazar hati phaimani lama norok nugwi mankha na. O thik buprani no kaisa solar light tonijak twlangwi thangkha. Hwnkhe obo busuk wanama singsa naidi sal kwthang kwthang twlangjago hwnwi chwng koktwma o mano. Hwnkhe obo hai kheno chwng norokno teibo o je mangpili chwng tisai tongmani busuk jora twi kubui abo chwng srai srai chwng chaitoknai, bo jaga twlangjak kha, bahai khe twlang kha, sabo sabo twlang kha, chwng abono chwng cherwi nainani phaisingo chwng thangwi tongo. Obo busuk jora twi kerong majra riwi man, obo hai forest department ni bisingtwi eba tini area development ni bagwi kaisa solar light lama o joto jaga no norok nugwi mano, tabuk kami amchai rogo, tini school nok rogo, lama andra gundra rogo khai rijak. Phiya ba chini yango tongo, nongni yang khai tongo, chini yango tangwi kwrwi hinwi tini sal kwthang kwthang regar samung khainani khaiwi kiphil phuru tlango hinwi koktwma mano. Phiya ba sabo tlang chwng tabuk suk jora saimaya kho, chwng abo norokno bwskango sabo tlang kha, chwng abono naituknai tei chini Tipra Mothani khachuksa Khowai district ni borom gwnang Prosmit bai bo chwng kokdukni bisingtwi yakhe ba bo bai darak sidak kwrwngnani bagwi chaitoknai. Tulasikhor RD block ni bisingo khopjak Dangkur kami tei Jumia Colony kami amchaini lukurok belaino kok banglaikha kok kisa sani bagwi. Tal kisa swkang Dangkur kamini lahar ganao solar light kai rijakmani haini bagwi o kok banglaimani kok yaphang wngkha waire wai Jumia Colony kamini amchaini lukurok ponchayat o habanogo thangwi chini Jumia Colony o o solar light no nango hinwi sanlaijak, phiya riyani bagwi Jumia Colony kami amchaini lukurok kok baksa khe salaiwi Dangkur kamio kai tonijakmani o lahar kinani solar no sal kwthang kwthang no phuichawi Jumia Colony kamini lahar lamprao kai riphaikha Jumia Colony amchaini lukurok. Haini bagwi koktwma thumnairokno ringwi Jumia Colony kamini lukurok srai srai koktwma thumnairokno saka, chongmari phruke beser basar habwi vote ridi, twi kaham mannai, lahar snamwi rinai, nogo nogo sep sab rinai hinwi kok rilango neta montri hinjaknairok. Phiyaba chongmari laiwi thangkhe vote rinai tongkosong lukurokno pogwi thangmani kokrokno saka. Aswk simiya Jumia Colony amchaini lukurok khoramungbo rikha, Sikaribari ponchayatno naikolwi tongnairok kaham khaiwi Jumia Colony kamino naiya hinkhe nangkha hinkhe Tulasikhor RD block no phano gerblainai hinwibo saka paithago. Obo hai kheno o jagani Tipra Mothani khoroksa chwng bo hatini phaimani, bini khuktwi chwng khnalainai Tipra Mothani member chini borom gwnang. Bobo hai wngwi tini omo twlangjakha ba busuk jora twi kubui sal kwthang kwthang twlangjakha hinwi regani kiphil phuru twlangjakha hinwi chwng je nongni o amchaini lukurokni khuktwino tai tai khnamani no nugwi busuk jora kubui abo. Hambai, chini North East Tripura no oro phai kok sungma bagwi. Karon hwnkhe miya abo 10 theke 11 ta ni moidhyo no gothona wngkha. Hwnkhe ang niji to miya lego thangwi thangwi kam khaijakani kiphirjak, hwnkhe tarpore ang kam phai asina nogo phaijakani meeting tongo hwnwi ang phaijak, meeting thang sokma pore kheno ano phone khaikha, ni Posmit bai ni nok tola ni sura rok bui tlang thangkha. Hwnkhe sabo tlang kha abo to ang bo siya. Hwnkhe bo abo sip sinliya abo chwng sai manliya abo kunu ang mo phona mo phona tlang phano ang kunu sana moto ang sombab kwrwi sabo tlang kha ang sinliya abo. Phiya ba nwng khoroksa tabuk ponchayat ni member hinwi, Tipra Motha ni member ponchayat chalogwi tongnai wngwi tini obo hai khe sal kwthang kwthang je tini solar light kaisa area development ni bagwi samung tang bwtang government ni bwkhaktwi rijakmani. Abo obo hai khe sal kwthang kwthang khusi twlangmani abo rok bo bwswk jora chaya bo hai rok ma tong nwng? Chaya to abo samo hai sana moto kwrwi sangati chaya abo. Tobe chaya chwng aro jeta ponchayat hamang pore motamuti joto no sorkar hai khe ekta duita phaimani je main main jaga chwng ri tongo. Matra ani mo area ni bisingo tabuk kisa kaisa phano sokya jaga khe Jumia Goroni. Ayang ani watong kwlaio. A jaga chwng already ponchayat hai khe resolution rijak borok tabuk chwng abo order maya kho plus phao phaiya kho. Phaikai to sudu tabuk phaikai Jumia Goroni bagwi phainai. Abo chwng thepna hinwi target hajak tongo, resolution rijak tongo plus. Hwnkhe nini khugo je saimamani hwnkhe tabuk je o solar light twlangjakmani hwnkhe Jumia Colony lukurokno ba borokno twlang khna hinwi a kok ya. Jumia Colony boga twlang kha bai tongo, boga twlang kha ba nok gana borok khok twlang kha abo tang bung mention. Obo sai maya plus. Pala bai akhung bai waisa bai kolokma bono le bahai khoknai. Ang nukhai se saimanani. Mane nwng bo bahai ma tong. Tobe abo chaya. Kaisa je jaga kai twlang kha. Nini khuktwi je tabuk rom mamani khe tobo no. Tini Jumia Colony bagwi nwng je kagoj ba koimung bwlai rohorjak wngnai wng rwnani bagwi. Hwnkhe tini nongni Aijangpul, mane mo main Aijangpul jaga khai tongwi tongo. Nini je kogo hwnkhe obono kwlai je Jumia Colony phaisingni borokno obo twlang khna hinwi, mane nini je naharmani ba nini kok samani bwkhak. Bo yang no twlang kha ba yang no twlang kha abo to ang niji bo abo sachung maya, sab twlang kha twlang ya. Tei phano to bisi twlangnai abo sangati bul kwlaio. Tabuk nongni, nwng khoroksa ponchayat ni member wngwi nwng bobo hai rok oborokno twi nongni party ba nongni ponchayat chaloknai bobo hai rok, mane bobo hai kok rok yapri rok sana tini obo hai khe sana. Mono twi chwng next time o podokhep naharmani abo chwng ponchayat body uansuknai. Ani bumung khai Somorjit, ang kaisa Sikarbajar ponchayat ni. Norok nugwi mankhna srai srai bongni khuktwi borokni bisingo tamo kok saka norok khunju kaiwi kaham khe khnawi nang phunukna phai chaitoknai. Norok nugwi mankhna obo thik Tipra Mothani President, Khowai district ni YTF ni borom gwnang Prosmit Debbarma ni nok thangmani lam. Jat bini main buprani sal kwthang kwthang solar light tlangwi thangjago. Abo busuk jora kwbwi phiya ba sabo tlangkha, chwng North East Tripura kaisa kaisa khe chwng cherwi nainani phaising chwng thangwi tongo norok obo kheno haino hai choyawi nai tongdi. Chwng khai mo tongmani karon hwnkhe chini o jaga chini Sikarabari Aidangpur o yang Jumia Colony area bo kaisa mane ponchayat phano kisa bo chaljak tongkha doso. Chini yang kuno solar ni subida bo phaiya. Hwnkhe chwng boi ayang khai prai char pasta gono gono khai kaijak tongo. Hwnkhe chwngno o jaga school to tin charta school tongo Ongrabadi hoite romwi. Aro bo kaisa phano bo rinani uchi tongmani. Hwnkhe bo abo riya. Hwnkhe chwng chini oro borok salaijak salaikha chwng pakhai ni kisa mane aswk salaimani. Aro hwnkhe chwng naha fan kaisa. Aro aswk satung, a jaga satung naiya tongo. Hwnkhe a jaga na naiya naiya da bo kaijak. Hwnkhe chwng thangwi chwng salai parkhe salai no solar chwng khusi naha bika. Mane nongni para pori bai salai. Salaijak. Chwng ma salaikha kuri kuri hingkha chini yang lama bo, lama bo pura bolong wng tongo, o jaga nukya, somo sundru kundru wngo, a jaga solar khe nang tongo chwng. Borok khe boyang khai naiya jana gai bung bung kai tingbai khai chwng baidyo tangwi mana hakha ta abo. Khe norok sikang rok khe ponchayat body ba ponchayat naikol tongnai chairman member rok le o kok rok sara saka. Chwng saka, aphuru bo borai saka, noi tang kachi yang tang huya borok. Hingkai abo oro samang samang yaman, boyang gono gono bo kaina si. Forest department phai bo yang narwkha. Hingkai ponchayat phai phai bo yang kai narwkha. Kachi yang kaisa phai phai borok. O phai gore chwng mai kai mane tunang baidyo man hata mo. Hingke norokno je tabuk omo khe tumani yagulo ponchayat body rok kunu kok rok sara sahar, bo bahai rok kok sahar? Borok sao tumani no tahan tlang, kaisa ta thang tungni din so borok. Bai chwng tungna kok ya, chwng yang kuding si tumani khe chwng tahan tung tongna ba. Borok bo china khe nango. Chini yang twi yang narok kuta su subida kuri hingkai chwng khe bo tunani ma tunai ble. Bono sao bo chwng rukhi ya hingkai. Hingke tabuk Hingke tabuk norok je borok tun di riphai di sai norok tun ya hingke, obo kwbangma kok banglaimung phaimano nongni bisingo khe norok aphuru khe tam khainai? Abono chwng juk wngkhai to chwng juk ma sanai ta, salai khe chwng o kokno chwng abo tao tongya ta. Chwng pal kosi kosi wng tong bole tunani kiya nango. Ri phaikha hwnkhe chwng tuni nai. Chwngno oro chwng kota chwng bo kai ri phaikha hwnkhe chwng mo tuni nai ta. Puisa chwng aro thang kai nai. Pa pokong ri nai chwng. Nong oro bwswk family tong? Prai 50 hoite 54 wngo chwng lekha lekha o ration card, legal card sana no ati khai to tei laio. Je legal job card gwnang simi se 53 poribar bwswk kajak tongo. Laio. Abo chwng baksa o chikon chikon poribar chwng lekha jiya ta. Hwnkhe montri rok phaiwi kunu kok rok norokno kok dari, aphuru rok phano phai vote sana rok bagwi hwnkhe. Sikang rok khato phaikhe iko Onomesh rok phaiwi mo lama rina twi khainai sai kalamani tabuk phaiya bo tai. Vote phuru simi phai ta. Vote phuru simi phai ta, phai ta tabuk. Oma vote ni sikang khe gono gono phaichuka. Takhai khuspa ta kuri tai go. Eja. Tam rok salang aphuru bo. No yango twi rinai, lama rinai, iko mohai solar rok gono gono kainai o korok saka. Hingke lama to kaham no khainai samani. Tamo lama kwkam kwkam masi chini oro. Lama to kaham hamya. Iko IPFT sorkar thangkha. Abo ta Motha phaiwi ADC vote laikha, Bidhan Sabha vote lai thangbaikha. Tamo bo khuspa ta kuri kho. Aphuru borok gono gono para para habwi bo meeting khaio. Meeting khai bo sao lama swnamnai. Tamo tamo kwrwi current, current to abo agino CPM amo phuru phai thangkha. Current to bo abo sok samya. Lama repairing, it filling repairing boto je khaijakya. Kwkham mwkhang jaga watwi hinkhe chwng thana osubida wng tongo. Kasleo gari rok se keso choliya wng thango. Kwrwi si pa khe isole jingya ko kota se kwrwi. Twi to chwng ko kua kasa kua gonma sora rok twi nungma tongo. Kua chikon chikon watwi twi rok si yathang nungma tongo. Twi kwrwi. Supply tongkha bo dunia o hakchal kaijak. Tongkha o uri phaiya twi bo phaiya hwnkhe chwng aswk kothin choli tongo. Hwnkhe ponchayat rok chwng nuhuya hwnkhe ponchayat ta chwng nuhuya ba koto chwngno dekha bo naharwi sanan mane rukhunan koto tongo bole. Bole tang o jaga o area bo chwng thang nugwi kha. Tang bo chwng ta rukhum yang na. Boyang twi khaksa mang si to so nino jarba khimnani omo somo paka ngo mano boyang mang si gore gore ching yakhe kaisa bong kwrwi. Ching yango ekta no ebe ni sino ka tongkha no sugui. Boyang twi khaksa mang si joto kisu je phaimani joto kokta boyang mang si. Ching yang mung sabong kwrwi. Tabuk bwskang chongmari rok wngkha norok bobo hai rok wansugwi tong. Khe bwskang khe chwng vote thang diya tongnai kha. Chwng vote thang diya tongnai. Vote phuru bai sambai hwnkhe, vote pai khe chwngno khe bok sa hwnkhe, chwng vote thang diya tongnai kha. Chwng aswk ponchayat election wngkha chwng vote thang diya tongnai kha. Wng ponchayat nirbachon bo chini mon moto ba prarthi bang bo jaya khe chwng vote diya tongnai. Karon tisi diya ta, ri bo betok ta khana. Ya. Twi kwrwi lama hamya, je nokno durgom wngwi tongmani, je jwngjalo kwchaiwi tongmani. Jodi norok aborokno manya hwnkhe norok bwskango tamo khainai? Vote boycott ma khaisinai. Vote boycott khainai. Bwskangni je kunu chongmari phuru phano. Vote boycott sinai ta. Mase maya khai to. Mase maya khai to, bono vote dibo kun tam kha, iya ta, boycott khainai ta. Nomo para hwnkhe? Chini para. Chini mo hwnkhe Sikaribari. Sikaribari. Aidangkor do. Aidangkor bisingo chwngmo Jumia colony hinwi, Jumia jaga ngo Jumia colony hinwi chwng bumung kosa tongo. Jumia colony. Asol hwnkhe Aidangkor, Sikaribari Aidangkor. Ward hwnkhe 3 nong ward. Sikaribari gaon soba no.